ceritakan pewangi yang kau tebarkan belum tentu bernilaikan ibadah. Tetapi setiap coretan gincu taburan bedak tujuan rek nyenangkan hati anu jadi salaki. Setiap butir wedak anu entep dina pamente ibu tujuan rek nyenangkan hati salaki. Setiap butir wedak akan menjelma menjadi 600.000 malaikat nu teu eureun-eureun menta ka Gusti anu Maha Suci ngajerit ka Maha Kawasa sangkan dosa eta si awewe dihampura ku Allah ku sabab geus ikhlas ridho dan rek. Warahmatullahi wabarakatuh. Hukum menjawab salam itu ya ada 3 ya Bu. Pertama, jawab salam itu wajib untuk dijawab. Yang kedua, tidak wajib untuk dijawab. Yang ketiga, tidak perlu ada jawaban. Ya Bu? Ibu bengong apa molor? Pertama, jawab salam itu hukumnya wajib. Kayak tadi tuh Ustaz Salman ucapkan salam wajib dijawab. Yang kedua, tidak wajib untuk dijawab. Kapan? Dikala seorang imam pada waktu tahiyatul akhir mengucapkan salam, kita jadi makmum, gak usah dijawab. Cek imam teh, assalamualaikum. Kita jadi makmum, waalaikumsalam. Berarti itu sholat Pak Kiai Dede rombongan kacau. Yang ketiga, tidak perlu ada jawaban. Itu kapan? Dikala seseorang ziarah ke kubur. Ibu sok ziarah, cek ibu teh, assalamualaikum ya ahla diyar. Seluruh yang mati jawab, ayo siar ke mana? Lumpat mual, lumpat mual. Boleh saya salam satu kali lagi? Insya Allah yang jawab salam Ustadz saya doakan mudah-mudahan nu boga hutang cing gancang lunas. Nu pangtarikna amin sinu loba hutangna. Insya Allah lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lunas.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda'i wal furqan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tabarukan bidu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdina bihidayatil Qur'an. Allahumma hdina bihidayatil Qur'an wa najjina minan nari bi hurmatil Qur'an wa yassir alaina umurana umurad dunya wal akhirati bil Qur'anil karim wa hassil maqasidana waqdi jami'a hajatina bil Qur'anil karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi barakati mu'jizat ummul Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Hadratil mukarramin yang sangat kita hormati, juga yang Allah muliakan, segenap para alimin ulama, para kiai, para ajengan, sekalipun Ustadz tidak mengabsen satu persatu, tetapi Allah yang maha tahu akan segala gerak dan langkah perjuangannya. Dengan keberkahan khatmil Quran, semoga menjadi proposal yang langsung di ACC di hadapan Allah, sehingga para alimin ulama, para kiai, para ajengan, moga-moga ku Allah cing dipanjangkeun yuswana, cing tarik amina, amin. Ditambah-tambah berkah ilmunya, ditambah-tambah berkah rizkinya,
ditambah-tambah keikhlasannya, ditambah-tambah keistiqomahannya, dan insya Allah berkah haul dan khatmil Quran, insya Allah ditambah-tambah istrinya. Amin tuh Bu. Hari tadi kunaon amin. Kakak seumur hirup aya amin kalepasan. Amin ya robbal. Wabil khusus yang sangat kita hormati dan yang amat sangat kita banggakan, keluarga besar almarhum Amar Kiai Haji Syihabuddin Ghafarallahu dzunubahum wa ja'ala maskanakum fil jannah. Amin. Baik istri beliau tercinta, juga para putra putri, mantu, cucu dan cicit beliau yang patut dan seharusnya kita doakan. Mudah-mudahan keluarga besar almarhum, keluarga besar Pondok Pesantren Tajwidil Quran oleh Allah diistiqomahkan ya Robbal. Juga yang sangat kita hormati, kalau hadir dari Muspika Kecamatan, Pak Camat hadir tidak? Ada enggak? Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, juga Bapak Kepala Desa. Ini kayaknya yang saya absen tadi enggak hadir. Kenapa sebab? Ini enggak pakai masker. Sebab zaman sekarang kan lagi ada judul sonetron dunia terbalik. Sekarang dunia lagi terbalik. Hari sungut ditutupan ku masker ku sabab sieun corona, hari duit haram dilalok. Kayaknya lihat orang macam begini, corona nggak mau minggat ke sini kayaknya. Lari, amin. Ya Robbal. Kita patut doakan bapak-bapak kita oleh Allah dijadikan pemimpin yang takut kepada Allah dan sayang kepada rakyatnya. Juga dua qori kita, alhamdulillah, Al-Ustadz Haji Fauzi, juga Al-Ustadz Haji Salman Amrillah Az-Zirkah atau Ziharkah. Alhamdulillah sudah kita dengar suara emasnya. Mudah-mudahan dua qori ini Allah istiqomahkan. Waktu sudah menunjukkan pukul 1:30 kurang 1 jam setengah. Kira-kira Ustadz Sukabumi ceramah jatah sampai pukul berapa? Kalau saya ceramah sampai jam 2 sanggup? Bener? Aing itu sanggup. Boleh saya berdiri, Bu? Ikhlas disimkuring di luhur. Ibu biasa dihanak. Hadirin keluarga besar Pondok Pesantren Tajwidil Quran. Bang, efek ehonya dikurangi sedikit, Pak.
Malam ini menutup rangkaian acara dari kemarin ada dua. Pertama, dalam rangka mengenang wafatnya almarhum yang banyak jasa berdirinya pondok pesantren Tajwidil Quran Ahmad Kiai Haji Syihabuddin yang ke-9. Ibu yang kedua, dalam rangka walimatul khatmil Quran. Luar biasa, 49 anak-anak kita itu Quran berjalan muncul malam ini. Alhamdulillah. Jadi saya kegiliran bahas dua persoalan ini. Kata Abi, Pak Kiai, cukup 15 menit kali 2. Itu target proyek soalnya. Pertama, kita berkumpul dalam rangka mengenang wafatnya almarhum yang banyak jasa berdirinya pondok pesantren kebanggaan kita Tajwidil Quran. Kalau sudah berbicara mengenang wafatnya seseorang, kita ingat kepada tugas orang hidup kepada yang sudah meninggal. Ya Bu? Ya Bu? Apa sih tugas orang yang hidup terhadap orang yang meninggal? Gak banyak, 4. Berapa Bu? 4. Saya nggak akan bahas semuanya 4, cukup 2 saja. Ibu siap di 2? Ibu siap di 2? Apa sih tugas orang yang hidup terhadap yang meninggal? 1. Pesan Rasul yang pertama, Udkur mahasina mautakum wa kuffu an masawihim. Pesan Rasul kahiji, Bu, caritakeun kahadean anu geus maot dan stop nyaritakeun kagorengan anu geus maot. Ceritakan kebaikan orang yang sudah meninggal dan stop menceritakan kejelekan orang yang sudah meninggal. Kenapa? Sebab antum syuhada'ullahu fil ardh. Cek Rasul aranjeun teh saksi dari Allah di bumi. Lamun anjeun nyaritakeun hade ka eta mayit, maka kahadean pula nu bakal kapangih ku eta mayit. Tetapi lamun anjeun nyaritakeun goreng ka eta mayit, maka kagorengan pula yang akan kapangih ku eta mayit. Kalau almarhum tuh Ahmad Kiai Haji Syihabuddin, pantas kita ceritakan kebaikannya. Kenapa? Beliau itu banyak jasanya. Betul? Betul? Ayo, udah berapa ratusan itu jadi kiai. Nih hasil transfer ilmu dari beliau. Beliau bangga tuh sekarang di akhirat. Beliau, betul? Gembira beliau. Cuman kalau kita dikala kita mati ingin diceritakan kebaikan dan tidak mau diceritakan kejelekan,
harus berusaha kumaha carana sangkan dikala urang mau loba dicaritakeun kahadean kudu anu hirup, berarti urang kudu loba jasa kahadean. Ibu ya si almarhum enak meninggal wafat, beliau banyak jasa kebaikan. Kalau kita esok atau lusa mati, apa jasa kita nih? Saya teringat Pak Ustaz Dedek, itu dalam Ihya Ulumuddin kata Imam Al-Ghazali, sikap orang yang hidup terhadap orang yang meninggal, dikala ada seseorang yang meninggal, ada 3. Ada berapa? 3. Pertama, dikala kita meninggal, sikap anu hirup teh hiji, larut dalam duka dan kesedihan yang sangat mendalam, merasa kehilangan, ditinggalkan oleh seseorang. 1. Yang kedua, dikala seseorang meninggal, yang hidup merasa puas, bangga, bunga, ditinggalkan ku eta jelema. Yang ketiga, sikap orang yang hidup dikala ada yang meninggal, mereka sikapnya cuek, acuh, enjoy. Itu memilih yang mana tuh? Terdengar tuh di masjid tuh Pak Kiai ngumumin, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maparin uninga ka warga masyarakat kampung naon ieu teh? Calincing. Wirehna tatangga urang, dulur urang ngaranna Binining. Aya Nining? Sorry Ning, lain Nining ieu. Neme pisan ngantunkeun urang sadayana. Dikala nama seseorang disebut, sikap orang yang hidup ada 3. 1, larut dalam duka dan kesedihan yang sangat mendalam, merasa kehilangan. Nurek ka pasar terjadi, nurek sakola diperekeun, pasantren rek ngaraji, nadak-nadak santri nak diperekeun, nurek ka warung nak ditutup, nurek ka sawah terjadi ka sawah. Kenapa? Sebab larut dalam duka kesedihan yang sangat mendalam. Percis 9 tahun kebelakang dikala almarhum wafat. Betul? Yang berduka bukan masyarakat Calincing, Banten, Pandeglang, Jawa Barat, Provinsi Banten. Mungkin Islam yang mengenal nama beliau akan merasa kehilangan. Sebab Ibu. Yang kedua, dikala nama seseorang disebut bahwa orang itu mati, dia merasa bunga gembira, bahkan sorak, bahkan langsung numpang. Disebut nama seseorang mati itu wafat, sorak. Saatnya lupa ya, si anu jadi si modal. Orang nyukurin, orang gembira. Ini nih boro-boro nangis, disyukurin matinya tuh. Boro-boro nyolatin, pada pergi orang tuh. Nah untuk yang ketiga, cuek. Nama seseorang disebut mati, cuek,
Saya tak lupa ya, si Ano, oh jadinya Pak Enak. Udah aja begitu. Ayo, ibu mau pilih yang mana? Yang ke satu, kedua, apa ketiga? Oi, milih satu, dua, apa tiga? Satu. Ayo, daftar duluan. Kalau kita dikala mati, orang banyak merasa kehilangan. Apa kuncinya kata Imam Al-Ghazali? Banyak-banyaklah berbuat kebaikan dan terapkan konsep Rasul. Khairun nas anfa'ukum linnas. Sebaik-baiknya manusia yang memberikan manfaat bagi orang lain, tidak berpikir kepentingan pribadi, tidak berpikir kepentingan keluarga, nu penting berpikir untuk kemaslahatan orang banyak. Mana contohnya? Nih, almarhum Ama Kiai Haji Shihabuddin. Betul, betul. Mudah-mudahan para mantu, para cucu, putra putri beliau bisa melanjutkan jejak langkah almarhum. Bu, Pak, oh tamiti, terus bu, capek tuh, sehat. Ini kalau berbicara kematian, ini pun kita diinstruksikan. Ini ayat sudah populer di kalangan para santri yang sedang berpacu di Universitas Kastrologi. Kastrol, jurusan Gagarok. Ini Quran mengingatkan, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ini peringatan Quran. Kata Allah, hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu sekalian kepada Allah, dan hendaklah kau perhatikan apa yang telah kau perbuat untuk hari esok. Apa yang dimaksud hari esok di situ? Akhirat. Apa bu? Apa bu? Akhirat. Saya mau nanya, kemarin pada waktu bulan suci Ramadan, di akhir Ramadan kita masuk tanggal 1 Syawal, disebut dengan Idul Fitri. Ada yang mudik tidak? Ada yang mudik tidak? Ada yang mudik, ada yang tidak. Sekalipun mudik ditutup, nekat. Yang penting kudu papangi jeung mitoha. Betul? Enggak apa-apa. Biarpun orang Calincing kemarin tidak pulang mudik ke kampung tempat di mana kita dilahirkan dan dibesarkan, tetapi setiap kita, kata Allah, Masya Allah, kita calon mudik. Kita semua calon pulang kampung. Kita semua calon yang akan menyusul guru besar kita almarhum Ama Kiai Haji Shihabuddin. Betul? Kita semua calon. Kita calon sebagai. Biarpun lebaran kemarin kita tidak mudik, tapi setiap kita ini kullu nafsin dha'iqatul calon. Kata kumang kerja calon kerja calon. Saya tertarik pakai di dalam kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah, coba dalam kitab Sahih Bukhari jilid yang ketiga. Ini saya sebutkan nama kitabnya sebab saya tahu Calincing pusat ulama, grosirnya kiai, gudangnya santri. Ini
yang hadir calon ulama ini calon istri-istri kiai, insya Allah ridho di poligami. Ya terserah. Ikhlas. Ini udah stres ini. Saya teringat ini sentuhan dari hadis kursi bu. Oi, oi. Insya Allah yang hadir pada malam ini Pak Ustaz Dede, sampai selesai acara ditutup dengan doa, insya Allah dosa nama ruragan. Cuman dosa anu maruragan eta bakal ditaplokeun ka mustami nu balik ti heula. Mangga bilih bari ngajongkor ti payun. Ibu rek balik moal. Ayo, arek balik moal. Iraha. Siun ditaplok. Ayeuna atuh. Ini Rasul mengingatkan, maaf, hadis kursi menyatakan apa kata hadis kursi? Ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Anas. Apa kata hadis kursi? Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Masya Allah. Hei orang calincing. Hei atuh. Can. Karek aba-aba. Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hei orang calincing. Lupang tarikna nyebut hei insyaallah ka Mekah pangheulana. Anu teu nyebut hei insyaallah nyusul 20 tahun deui. Nu aya lagi tadi muka. Nu aya lagi tadi muka. Ayo. Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hei orang calincing. Ka Mekah kabeh. Amin. Lemur kosong. Pan ke Mekah kabeh goblok. Kata hadis kursi, silakan kau hidup sesukamu di alam dunia ini. Monggo. Ditantang deh kita. Arek sholat pe. Rek henteu oge. Bantuan atuh. Jadi kalau besok apa sih ceramah malam tadi? P. Arek sholat rek henteu oge. P. Nu palaleunghar arek zakat rek dilebok sorangan oge. Pek kusia. Arek jararina. Oh dipita dia mana? Pek. Henteu oge. Silakan. Arek korupsi. Palingan pejabatna loba korupsi dititah kurang calincing pek. Pek. Arek teu akur jeung tatangga. Pek. Henteu oge. Arek silih hasudan. Pek. Arek ngelebok duit renten. Silakan. Pek. Arek nemong orang. Ditemongkeun ini naon kabitana. Udah expire. Silakan. Cuman kan kata hadis kursi, silakan kau hidup sesukamu di alam dunia. Monggo. Cuman ingat kata hadis kursi, fa innaka mayyitun. Kau semua akan mati. Kata. Calon. Mati. Betul? Kita semua calon mati. Baik. Saudara
kematian itu bukan selesai persoalan, tetapi kematian justru merupakan gerbang awal di mana seluruh konsep kehidupan akan diminta pertanggungjawaban. Kenapa? Sebab dunia hanyalah suatu persinggahan dari suatu perjalanan panjang. Itulah kamakola Bung Haji Roma Irama Rawahu Soneta Group. Betul? Betul? Lanjutkan. Setelah isma sita fa innaka mayyitun, yang kedua kata hadis kursi, wahbub man ahbabta fa innaka mufariku. Silakan kau cintai apa-apa yang kau cintai di alam dunia, monggo. Cuman ingat kata hadis kursi, apapun yang kau cintai, fa innaka mufariku, suatu saat nanti akan kau tinggalkan bersama. Betul? Kita pendiri pondok pesantren Tajwidul Quran, beliau amat sangat mencintai istrinya. Betul? Beliau amat sangat mencintai putra putri, mantu, cucu, cicit beliau. 9 tahun ke belakang beliau wafat. Ikut enggak? Putra putrinya ikut enggak? Mantunya ikut enggak? Santrinya ikut enggak? Pesantren dibawa enggak? Rumah dibawa enggak? Padahal beliau amat sangat mencintai. Betul? Betul? Ini termasuk ibu bapak nih. Nih saya mau nanya nih, Bu, woi, ibu cinta kasalaki? Ranang aja dong. Ibu cinta kasalaki? Irana hunggul suka nih teh. Ibu cinta kacaroge? Lamun salaki ibu isukan jam 10 maut rek ngilu moal. Tuh geuning sih. Padahal dulu tuh di kalau waktu pacaran berjumpu abis-abisan hanapun tangkal cikur. Habis dia merayu. Iya ya. Apalah artinya hidup ini tanpa kau di sisiku. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Tidur tidak nyenyak, makan pun tidak enak. Kemanapun daku melangkah, hanya wajah kamu yang terbayang. Jatoak di sini. Lain amak kalaka. Yang tambah lagi dong yang sebelah. Kenapa? Yang nyubit orang yang mencintai dan yang dicintai. Betul? Sayang, dulu angin pagi masuk ke taman sepoi-sepoi, meniup bunga-bunga yang sedang merekah. Nampaklah keindahan taman itu. Tetapi sayang, semuanya telah sirna diganti dengan kecantikan wajahmu. Rasanya aku tidak akan sanggup hidup sendirian. Matimu adalah kematianku. Cabuk. Pemajikan can bonar sekok geus aya opat. Betul? Semuanya akan kita tinggalkan. Betul? Yang punya rumah silakan cintai itu rumah. Yang punya kendaraan silakan cintai kendaraan. Yang punya toko silakan cintai tokonya. Yang punya sawah silakan cintai sawahnya. Tapi ingat kata hadis kursi, fa innaka mufariqu, apapun yang kau cintai semuanya akan kau tinggalkan bersama. Betul? Betul? Makanya betapa rugi Pak Ustaz Dedek, seseorang hanya sekedar ingin berpesta pora dunia, mereka tidak pakai aturan hukum,
yang halal digabres, yang haram digabres, apapun serba digabres. Ingin punya rumah bagus sampai korupsi, ingin punya villa sampai buka peternakan tuyul, ingin ganti motor sampai nilep duit jalan, ingin punya perusahaan PT CP di mana-mana sampai tega menjual iman dan akidah, sehingga tesaeutik awewe di lemur jisim kuring, tesaeutik tepira eta awewe teh hayang boga motor NMAX produksi Yamaha, motor NMAX sampai tega unggal peuting ngider ngajual liang geus ya. Mun dilanjutkeun aing goraka sih. Yang gona jadi pakeran nombakeun. Saeutik awewe ayeuna ku sabab hayang boga motor NMAX sampai tega unggal peuting ngajual naon saya ngomong dia naon. Maaf abi yang ngomong bukan Ustaz Mustami. Nah untuk apalagi sekarang kan Masya Allah, saya teringat dalam kitab Al-Menak ayat 17 Agustus. Dipelajari di sini. Silakan bongkar di dalam kitab Al-Menak ayat 17 Agustus. Bacanya gak usah pakai nahu sorof bayan mantek balakoh ilmu mangkulat, gak usah. Apalagi pakai kiroah sab'ah. Kayaknya kitab ini langsung bisa. Komo are pamelu laku eta Al-Menak eta kitab. Di situ kan dikatakan, silakan buka nanti. Ad-dunya biduit. Wama duit sakit. Wafi duit kesir. Rawahu Mang Ucen. Ini rawinya Mang Ucen. Ayah Ucen. Sorry Cen. Dunia biduit. Dunia itu lancarnya urusan dengan duit. Apa yang tidak lancar? Oh, ku artos mah lancar. Leres. Nu salah bisa jadi bener. Cicing. Nu bener bisa jadi kunaon bu? Duit. Aing di luar gitu. Duit, leres bu. Yang seharusnya masuk penjara malah keluar penjara, yang seharusnya keluar penjara malah masuk penjara. Eta teh ku sabab duit. Ting tarik duit. Duit. Bener. Bener. Maling motor dibakar oleh massa. Betul? Maling MP pagar diarak dibakar oleh massa. Mau senal capit genyur di kantor balai desa. Tapi maling uang negara ratusan miliar bahkan triliunan, dia masih tetap melenggang di luar penjara. Kenapa sebab? Makanya saya pesan kepada para maling, kalau mau jadi maling jangan tanggung-tanggung. Mau kayam tanggung, mau benghar. Ini nggak mau senal santri. Ya santri nami nyokot nih. Tanggung, bener? Maling motor tanggung. Munrek maling tuh triliunan, amin. Pas rek ditewak bagi-bagi aman. Ke apal jalanan. Sibut apa jalan mau aja. Adunya aki-aki umur 82 tahun pengresa abi
kusabab statusna presiden direktur salah satu perusahaan PT titik-titik di bidang ekspor dan impor. Saya tidak akan sebutkan. Bisi proposal kadinya. Sebelum Ramadan kemarin, 6 hari kepada Ramadan, istrinya nambah lagi jadi 3. Gak tanggung-tanggung Pak Ustaz Dedek, dapetin gadis usia 17 tahun keluaran salah satu sekolah SMK, juara puitisasi, jangkung, bodas, make kacamata, bos beas, udah bos beas, benang kusi abah. Kok Ustaz tahu? Saya yang baca khutbah nikahnya di villa beliau Selabintana. Apa maharnya? Emas putih 129 gram, ruko, bayangkan itu 2 lantai bu, 4,7 miliar. Seharusnya tahun ini berangkat nih. Kebetulan saya yang harus bimbingnya, ikut haji plus furoda. Sekarang daftar, tahun ini bisa berangkat. Per orangnya 285 juta per orang. Dia berangkatkan 11 orang. Saya iseng nanya sama siapa? Bah, dapetin gadis secantik ini berapa rekening duit yang keluar? Ah, cuman habis 17 miliar. Cuman 17 miliar. Cuman. Da Ustadz oge cuman khutbah nikah pas pulang. Kebetulan saya mau lanjut ceramah ke Cijenuk Cililin. Saya sembah, saya mau lanjut nih. Mau ada acara ke Cijenuk. Kita lihat nanti aja lah Pak Kiai, sekalian makan dulu. Enggak, saya dikejar waktu. Korosok karena lulun. Amplop kosong. Gak ada duitnya. Yang ada cuman selembar cek bank titik-titik. Pas saya lihat, alhamdulillah 40 juta. Itu cuman khutbah nikah 5 menit ke henteu teuing di dia aing sajam. Lain sulit sih. Maaf Abi Banyol, tapi perlu dipertimbangkan. Pak Ustaz Dedek langsung pias. Aduh. Ibu, kembali kepada natijah ambil tuh. Mata doa pijisim kuring gening tadi ayat kalimat di ujung doa khotmil Quran garas aja nggak? Wahasil maqasidana, muga-muga anu hadir penting ayeuna ku kaberkahan khotmil Quran cing diejabah maksud tujuanana. Doa pijisim kuring, ya Allah santiawan jeung santiawati pesantren tajwidil Quran cing dibaleungharkeun. Kunaon? Tuh sama duit. Hayang duit. Santi hayang loba duit. Kuncina hiji, boga ilmu. Bener? Ilmu. Nabi Sulaiman disodorkeun tilu. Nabi Sulaiman. Ya. Pilih tah nu tilu. Rek milih harta, rek milih jabatan kerajaan, rek milih ilmu. Eta Nabi Sulaiman langsung nyokot naon? Coba nyokot duit wae. Nyokot duit cenah. Naon anu dicokot? Ilmu. Kusabab Nabiullah Sulaiman alaihi salam cepat respon nu dicokot ilmu, akhirna kerajaan dikuasai, harta melimpah ruah. Ieu teh contoh hei santri keur masanten ulah galina mikiran kumaha engke
kumaha boga ditata-tata teruskeun masantren, teruskeun nalar Quran, teruskeun kaji ilmu agama, pinuhan otakku ilmu, insyaallah sabada keluar di pasantren arang jeung teu kudu neangan duit bakal nyamperkeun sorangan. Tingali para kiai-kiai anu ngawulang di pondok pesantren tajwidil Quran, tingali balangsak teh. Pernah ka ibu musafir ngeta beas? Kalakah ibu ngeta beas? Bener? Pernah ka dagu kukurusukan minjem duit? Teu pernah. Imah garado. Bener? Benar. Acuk garaga. Kendaraan garadu. Luar biasa. Aya rapat itu kan. Ieu teh ku sabab naon? Ilmu. Ieu ku sabab duit wae kumaha sih? Kadewe naon pe ngaji penting tadi duit. Man arada dunya fa'alaiki bil ilmi wa man arada al-akhirah fa'alaiki bil ilmi wa man arada huma fa'alaiki bil ilmi. Hayang sukses di dunia tuh kuasai ilmu, hayang sukses akhirat tuh kuasai ilmu, hayang benang dunia akhirat ilmu. Contoh tuh kori tadi Kiai Haji Fauji, Kiai Salman Abdullah, Quran diperdalam, Masya Allah. Tuh waktu gawe jeung pamajikan, dia ngawangkong di jero. Sebab sama Ustaz Salman saya udah biasa satu pakai, ya, Medan, NTB, Semarang, Kuningan, bisa juga di Sukabumi, ya, nah, ilmu, bener. Ilmu berharap kan hanya kang hiji teu nyanung ulah amin ulah berkah Quran pada nu hayang loba termasuk nini hayang dipoto ku sabab subhanallah. Karasa kejisim kuring abi sanajan baheula waktu nyanti tiap hari ngalebok teri jeung daun awi sama daun huwi atuh kenapa aing urang ngalebok daun awi dikeun teuingeun di iro aing ngalebok awi kalapasan jeung ajengan hampura di hampura ayeuna teuingeun aing ngalebok awi. Bila teuing teh ngaji teh. Ibu teraskeun? Teu capek? Aing ngacai goblok. Karasa ku jisim kuring abdi Ustad leutik urang Sukabumi sanajan baheula waktu nyantri unggal hari ngalebok teri jeung daun geus ya hawi wae. Daun huwi tetapi ikhlas ridho cicing nyantri di pasantren ngahidmatkan jadi kiai unggal jam ngaji ngariung jeung kiai jeung teuing diledek ku masyarakat waktu nyantri tapi istiqomah terus mengejar ilmu ilahi ku wasilah neangan karidho tinu jadi kiai keluar di pasantren keluar nyantri kembali ke masyarakat barokah ti Gusti jeung barokah ilmu ti kiai. Alhamdulillah dugi ka ayeuna boga santri masalah penghasilan bisa ngadu jeung pagawe negeri. Pagawe negeri hayo golongan pangluhuna gaji sabulan sabaraha paling genep juta 7 juta ku kiai mah sapeting ai mah kagaji 15 juta teuing di dieu mah ieu contoh lain emrah contoh metak santi kudu semangat
ngaji jeung catat ku anjeun rata-rata anu sarukses ayeuna jadi jelema ayeuna jadi ulama jadi kiai ayeuna lain berangkat ti golongan jelema mararaju balaleunhan jelema laleutik tapi merih waktu nyantri insyaallah ngarobah sikap innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim calincing punya tempat pesantren tajwidil Quran nu bakal ngarobah sikap pribadi anjeun insyaallah sukses dunia akhirat. Takbir takbir semangat terus lagi. Anu ba ujian 2 bulan bisul genep pernah bisul anu can bisul sia can sah wah kata usah ada geus gorobong bujurna. Tanyakan ka abdi da kabeh ge pernah kiai kieu mah naon. Alhamdulillah. Santiawati kantos gudu. Ya Allah, mudah-mudahan mulia ayeuna amin. Cuman catat santri. Nih, tadi ya Pak Ustaz Dede ya. Saya ngobrol sedikit nih sama beliau. Ya, saya pertama kali ketemu langsung nyantel. Katanya mau main di Sukabumi. Ayo main. Kebetulan di sini saya punya keponakan. Saya sudah anggap anak sendiri. Ananda Ujang Randy. Ya. Itu adik saya di sini. Alhamdulillah sedang bersantai di Abi. Mudah-mudahan berkah ilmunya. Apakah saya pernah? Oh, kumaha apa mana? Saya ngobrol, saya teringat Abi nasihat dari Sayyid Muhammad Al-Maliki, ya, Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Cantik itu ungkapan. Ini nasihat buat para santri. Apa kata beliau? Hei para santri, hei atuh, lain sati cicing. Hei para santri, dikala kau keluar dari pondok pesantren, kau kembali ke kampung tempat di mana kau dilahirkan dan dibesarkan, kau kembali ke masyarakat, lantas kau menjadi orang hebat, kau menjadi orang sukses. Kata Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, seorang santri keluar dari pesantren menjadi orang hebat, menjadi orang sukses, lain ku sabab kapinteran anjeun. Lain ku sabab anjeun geus katalang Alfiyah, Jurumiyah, Imriti, Kailani, Johar Maknun, Sulamun Awarok. Lain ku sabab otak anjeun geus pinuh ku nahwu sorof bayan mantek balaghah ilmu mangkulat tafsir hadis fikih tauhid Quran ke 30 juz dilalap bekal ditambah jadi 37. Dawuh saking hayang kata kabeh terakhir surat kabogoh kabeh katalah ribuan hadis sudah di luar otak tuh. Kau jadi orang sukses, orang hebat, punten kasep anjeun sukses di masyarakat pas keluar pesantren lain ku sabab pinter anjeun kata Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, tetapi anjeun jadi jelema sukses, jelema hebat keluar pesantren ku sabab hikmat kanu jadi guru jeung aya berkah doa guru. Titik segede kalapa aja terobah deui. Benar? Ayah carita Pak. Oh jadi lanjutin aja nih Wios. Bu ayah santri waktos masantren ngaji jarang da waktuna tersita di piwarang ku kiai geus ngelek kita rek ngaos ngaloga yang panggilingkeun pare sifat langsung kaluit arek nala karek mah alkalamu yang ada ya ama itu tuh tos hujan tuh pangepelkeun teras
Arek angkat deui ibu nya ka mana ka mana we atuh setenya hayang angkat deui eta santri teh arek bobo bahkan ka kamar teh arek sare dan mana cap jang nya ama aing teh keur cara rangkeung aya pamecetan ke pamecetan tersita ngaji jarang tapi ngahikmat kan jadi guru da meureun age ngaranna oge merantau da santi di tajwidil Quran teh moal salima leres da bade araduwi meureunna aya nu neang da di lemurna teh ustadna teh kun hiji-hijina bengek deui PT maot jadi kemarin mah teh jadi maotna teh jadi maot aya nu miwara datang jeung kolotna belaan ceurik betah keneh eta budak wawartos kan jadi kiai aman naon kasih hapunten anu kasuhun betah nama betah keneh ama di dieu teh tapi tuntutan geuninganna abdi teh kedah mungkin kembali ke lemur sanajan gaduh saayat dua ayat ge bade didugikeun utami nama ama hoyong doa berkah ti ama cukup kiai cali cokot cali ieu mah contoh irahar balikna melalui ama ayeuna oh saha teh ngaran bapak teh hilap deui ojon oh berkah tah ieu cai inum kumaha nginumna ama kieu we eta bu dicepeng mastakana eta santi naon dicek ama bral kasih doa ama menyertai anjeun didoakeun ku ama anjeun cing jadi jelema ditiup mun-munana Allah keheula mun teh heula pa cenah aya sorban paranti khutbah Jumat ama ieu teh pake nya ku anjeun dialokeun secara ukuran keilmuan aya nu leuwih pinter seniorna tapi ngahikmat kan jadi guru berkah anu jadi guru dipecelengkeun bu di Kalianda Provinsi Lampung ayeuna santrina ge tos ribuan bahkan sudah akan merancang universitas untuk kedokteran luar biasa ya tenang doa berkah anu jadi guru tapi aya hiji santri geus kapake di pasantren dan kitab nahwu sorok bayan mantek nang herap ge geus ngabatu tetapi berakhir dengan su'ul khatimah goreng tungtung nganyerikeun hate anu jadi guru naon kanyahoan ku patrol luncak dina janela santriawati tingtos naon dengan segetiga guru ngerasa nyeri nasihat aya kalimat kitu balik siap aing terridho dunia akhirat ditinjak ku tempat kieu rek ngarujitkeun pada pintar bu jadi gemel eta teh maka punten para santri keilmuan saja tidak cukup yang harus kau kedepankan adalah Allah benar pantas Siti Aisyah Ummul Mukminin ditanya ya Ummul Mukminin bagaimana sih akhlak Rasul itu kau ingin tahu akhlak Rasul tuh Al-Quran sebab Al-Quran merupakan Rasul adalah Quran yang berjalan semoga di samping santiawan santiawati hafal Al-Quran 30 juz
yang paling pokok, mampu menjaga pribadi akhlak. Beres. Saya teringat seorang pakar pendidikan yang bernama Profesor Dr. Arif Rahman Hakim. Kebetulan waktu memberikan satu acara di IFRI, Ikatan Pencinta Retorika Indonesia, saya teringat tuh ungkapan beliau. Saya punya catatan tuh. Apa kata beliau? Di masyarakat ini, setinggi apa pendidikanmu, nomor 3 ditilik di masyarakat ini. Siapa sih bapak kamu itu? Apa sih pangkat kedudukannya, jabatannya? Nomor 10 ditilik di masyarakat ini. Apa sih merek mobilmu? Berapa sih harganya? Nomor 27 ditilik di masyarakat ini. Apa sih merek PT-mu? Apa sih merek CV-mu? Nomor 107 ditilik di masyarakat ini. Apa sih merek HP-mu? Teka tilai dan pada boga. Apa yang pertama ditilik di masyarakat itu? Akhlak kita. Betul? Akhlak kita. Kenapa Ama Kiai Haji Syihabuddin sekalipun sudah 9 tahun beliau wafat, tetapi seolah-olah masih ada di tengah-tengah kita akhlaknya. Betul? Betul? Maka biar kita masyarakat Cicaling, ulangi lagi. Maka biar kita masyarakat Caling dikatakan masyarakat yang rendah, tetapi kita memiliki akhlak yang tinggi daripada mereka pejabat tinggi yang duduknya di atas kursi, yang senantiasa pakai dasi, yang mobilnya mobil Mercy, yang setiap keluar dikawal sama patroli polisi, sering nongol di layar televisi, keluar negeri setiap hari, tidak pernah ngelebok sambal terasi. Cuman sayang dikala dia menjadi pejabat tinggi, dia lupa sama aturan Gusti, akhirnya terlibat korupsi dan suka nyimpen istri. Akhirnya kanyahoan oleh Komisi Pemberantas Korupsi, BAP-nya masuk Kejaksaan Tinggi, diproses di Pengadilan Tinggi. Banyak kasus ini terjadi. Pejabat tinggi yang tadinya disanjung-sanjung, dipuji-puji, disebabkan terlibat korupsi dan suka nyimpan istri, akhirnya sekarang mereka lagi asik mendekam di balik trali besi alias kerdibui. Innali mudah-mudahan santri kau menjadi ulama. Amin. Santri terus semangat mengkaji dan mengaji. Insya Allah kalau kau sudah dihiasi dengan ilmu, tidak usah cari pekerjaan, justru kita akan kewalahan pekerjaan. Saya iseng-iseng bosan ngobrol dengan Ustaz Fauji, dengan Ustaz Sarman, saya juga rasakan sendiri. Aduh, sanajan cek batur dan cek urang oge sarua ayeuna teh keur virus corona, keur jelema loba cing aradu hese duit. Buat kiai, buat mubalik, buat kori, tidak ada istilah itu. Jalan terus. Bener? Bener? Ilmu. Ilmu. Tagi Allah, mudah-mudahan santri tajwidil Quran cing dibengharkeun ku ilmu. Amin. Ya robbal. Oke kiai-kiai anu ngajana cing dibengharkeun. Amin. Emot nasihat Abuya Al Amin Cicurug, Abuya Basit, jangan sep.
Kiai mah kudu baleunghar. Tujuan kiai baleunghar lain ke riak, tapi ke ngaginingan ilmu. Sebab zamana aya nama lain, benar tak? Maka insyaallah keluarga besar almarhum Ama Kiai Syihabuddin ku Allah cing dibeungharkeun harta, dibeungharkeun amal soleh, dibeungharkeun hate, dibeungharkeun ku kaberkahan ilmu. Amin ya robbal. Kembali kepada laptop adunya di duit wama duit sakit eueuh duit mageri anu teu gablek duit mah entong gaya hirupna leumpang lagi beda naon ge engke pas balik tingali nu gablek duit jeung henteu kabeda nganyeng leumpang sisi susukan goloyong cuprak dina rokona ge beda nu boga duit jeung henteu dari gablek duit mah Magnum Marlboro mil paling rendah sejati temuga duit praktir cap buel wala duit sakit wapi duit kesit ada duit lancar urusan uduh ini haul ama kita tercinta Ama Kiai Syihabuddin begitu meriah alhamdulillah iya teh make naon panggung iya panggung merikeun gede ieu teh dipake dijieun dina naon ayo panggung disewa make naon ini sound system Masya Allah miliknya mubalik terkenal kita Kiai Haji Zamanuddin. Waduh mantap disewa make naon saya nggak tahu urusannya Korea internasional bisa hadir pakai naon mobil MJ muda bisa hadir pakai naon teh alhamdulillah guys Allah siapapun orang manapun berapapun yang sudah menginfak sedekahkan harta untuk gelegar acara ini insyaallah la yankusu manun min sadaqatin falyajdad tidak akan pernah berkurang harta yang disedekahkan insyaallah bertambah dan bertambah amin da perkawis sedekah mabuk lain ageng jeung alitna leres utami mas sedekah badak ikhlas kasihan imah letih kuku lutus jika balik mutruk rugi aing mah naon teu nyatu nyumbang sabaraha 2000 insyaallah semuanya akan diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal mudah-mudahan ibu-ibu di sini termasuk isi yang solehat ibu hoyong kalebetkeun isi nu solehat ya oleh-oleh hot meal Quran hiji lamun ibu hayang kalebetkeun isi nu solehat hiji hareupeun salaki ulah heuai bener dicok arti heuai di sini bukan saja heuai gitu heuai boleh artinya pakai etika tadi nak ukur dulu aja heuai boleh cuman diatur oleh menteri keheuaian ada etika pan loba awewe ayeuna ngahaja ka sakal ge papa sini ada apa hah kemudian terus kalau peuteung ini langsung jengkar eta salaki diinfus cek agama pek heuai hareupeun salaki bu dengan catatan make etika tutup kunyiru tutup tah hiji mudah-mudahan ibu kalebetkeun isi solehat amin hareupeun salaki teu kengeng ya hiji yang kedua isi yang solehat itu bu depan suami tekengeng mulia mulia boleh cuman pakai etika misalkan begini ibu rek mulia geus medengkal geus ieu suami aja tahan nahannya dari jadi ibadah daripada perang ke Palestina ini nahan mulia tahan kan suami nanya mah lagi apa gajah goblok cangkel kan suami berangkat baru tarik dua
Sugano isukan kacita. Hah, kunaon mah? Ngaji penting. Dua. Yang ketiga, istri yang solekat yang ketiga eta awewe taradaekeun nyidup plus ngareuhak hareupeun salaki. Awas. Nyidup jeung ngareuhak hareupeun salaki mah teu kengeng, komo nyiduhan beungeut mah. Nyiduna oge teu kengeng, komo nyiduhan. Kan sok aya kieu bangsa dede. Kan seorang suami lagi asik pagi-pagi kan bo, nggak lagi ngopi, nggak mam goreng, kui dapeting mabok ningali TV, kebenaran channelnya RC. Kalau resan lebet bumi teh seak sang isi. Aku tak buyak segede baskom. Eta salaki rek ngopi rek ngadahar goreng hui menikeun teu janten. Dosa teu karasa ngeureunkeun kanikmatan salaki teu karasa. Ibu sok eta hampurakan. Tah engke mah ibu rek ngadahar geus kieu we. Geus aya salaki leg-leg deui. Magnus. 3. Yang keempat, istri yang solekat yang keempat itu eta awewe taradaekeun dangdan kecuali ada izin daripada suami jeung di mana-mana rek sare jeung salaki. Hese ieu teh di room. Aya room. Sorry room. Hese ieu. Kadang-kadang istri kita pada kalau mau ke undangan Masya Allah. Mak, mau kemana? Undangan Pak. Emangnya apa? Itu kan tetangga kita kawinan tuh. Mau kemana? Salon. Mau apa? Dempul. Reka undangan mah bedak 2 cm. Halis dikerok, diganti ku areng siapa? Biwir buat kamu cuy, Pak Himi, pengen bujur hayam rek ngenogeun. Allah, eta minyak oge, aks, kesepadankan, interneti, sepadi. Minyak kolonyo, balsam cakla, geliga. Allah. Pas arek ngangok geuning acuh, aduh kusut, dilicin heula. Senal oge anu pangjangkungna, menang lumuk teh. Lumpu awi. Lempang lagi bahasa dede, kuat diatur. Allah, Bapak saya teh Bu. Saya. Tapi punten Ibu, bedak yang kau taburkan, gincu yang kau cerekan, pewangi yang kau tebarkan, belum tentu bernilaikan ibadah. Tetapi setiap coretan gincu, taburan bedak, tujuan rek nyenangkeun hate anu jadi salaki, setiap butir wedak anu entep dina pamenteun ibu, tujuan rek nyenangkeun hate salaki, setiap butir wedak akan menjelma menjadi 600.000 malaikat nu teu eureun-eureun menta ka Gusti anu Maha Suci, ngajerit ka anu Maha Kawasa, sangkan dosa eta si awewe dihampura ku Allah ku sabab geus ikhlas ridho dan rek nyenangkeun sang Arjunanya yang dicintai. Asik. Ayo, hayang nanya. Ibu di mana-mana rek sare jeung salaki sok dangdang tara. Ya aminan. Ribu atuh teh itu. Mudah-mudahan ibu cing kalebetkeun istri nu solehah. Oge caroge anu soleh. Kalau suaminya soleh, istrinya solehat, insya Allah punya anak juga soleh dan solehah. Koyong boga burangkali anu soleh tur solehat, bingkai dengan ilmu, terutama Al-Quranul Karim. Oleh karena itu, mari hidupkan, mari kembangkan, mari dukung tajwidil Quran di Kampung Calincing. Semoga Allah berkahkan. Terima kasih atas perhatiannya.
Mohon maaf atas segala kekurangannya. Amin. Ini jemaah ahli ibadah. Kita sedang memperingati orang yang soleh. Semoga yang punya penyakit Allah sembuhkan. Coba tangan sebelah kanan angkat begini semuanya. Kita terapi, ijazah terapi aja. Angkat tangan semuanya. Udah semuanya? Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.